Arin wanko sa' sa' li k'al, arin yooko chirilb'al li loq'laj pim b'ar xqataw jun xjulib'a sa' li k'al, arin yooko chirilb'al, qarilb'al k'aru qataw sa' li jul a'an mare wank li b'a. Maak'a' nak'utunk. Ut chi tzuul arin. K'a' chi naru ok li cámara aran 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 natop li cámara. K'aru julal nakeye laa'ex? K'aru julil a'an? Ma xjulib'a malaj malaj k'a' chik ru julel? K'aru k'aru nekeye laa'ex? Yeemaq chaq sa' li comentario arin yooko chi rilb'al. Jwal nim roq li jul. Pues a'an li xqataw sa' li k'al. Kach'in li najtaakil, kach'in li juli, pero nim nim naxik li roq, nim naxik wara. K'aru nekeye laa'ex? Arin wanko chi ch'oqok samat waran linsum chi ch'oqok samat jwal naseeb'at rib' jwal xxuwak porque maa'aniheb' sa' li k'al nayamb'ak maajun chik kristiaan nach'amb'ak najwa qe chajb'al qe a ver ani tsumenq chaq. Maani nasumen chaq qe naq maaniheb' naq wank domingo wankeb' sa' li choch junil li kristiaan arin k'o ch'ojonkil li loq'laj samat re li kalt pe'yaal. Arin qaseeb'aq b'ayaq qib' porque aki' nakooxik.